Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv tag nrho rau tsoom mloog tag nrho sawv daws. Lub sij hawm no los kuv yuav rov qab los tawm suab ib zaj me sab sij huam, zaj me neej neeg. Zaj me sab sij huam los yog zaj neej neeg ntawm no nws kuj tuaj ntawm ib tug phooj ywg. Yog li koj tus ua phooj ywg los koj kuj sau tuaj hais tias koj zaj me sab sij huam ntawm no nws lub npe hais tias niam txiv quav yeeb luag saib yus tsis raug nqi. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias kuv txawm yuav muab tham tau zoo li cas los koj tus ua phooj ywg koj yuav tsis xav li cas rau kuv thiab. Nyob rau xyoo 1999, kuv niam thiab kuv txiv peb nyob rau lub zos Tiaj Nqeeb. Kuv ces txawm yog kuv txiv thiab kuv niam nkawd tus tub hlob. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd los yeej tsis muaj pes tsawg tus me nyuam, yeej muaj kuv tib leeg xwb, tiam sis kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuj ua lub neej txom txom nyem, kuj quav quav yeeb, ho haus yeeb tas siab nrho li. Peb lub neej los yeej txom txom nyem, tsis pom qab yuav khwv noj khwv haus. Yus twb ntau ntau hluas uas yus twb muaj hnub nyoog 17 xyoo 18 xyoo uas yog ntau ntau hluas lawm, yeej tsis muaj leej twg uas yuav kam tham yus uas yog ua yus tus hluas nkauj li. Vim yog hais tias lub teb lub chaw luag yeej saib tsis taus yus, luag yeej tsis xav pom hais tias yus no yog yus niam yus txiv tus me tub me nyuam, tiam sis yus twb tsis yog tus neeg haus yeeb. Yus niam thiab yus txiv haus yeeb xwb los yus lub koob lub npe haus yeeb nrog yus niam yus txiv mas yeej nrov ncha moo lug. Yus mus tshwm rau qhov twg, yus mus txog rau qhov twg xwb mas yus yeej hnov luag tej sib ntxhi rhuav hais tias tus tub ntawm na yog tus uas ib niam txiv quav quav yeeb tod tus tub na. No mas luag yeej ntshai ntshai tsam yus mus tham luag tej ntxhais kawg, luag mus pom yus mus tshwm xwb mas luag yeej sib ntxhi rhuav ua li luag tej laus piv lus hais tias nyob deb ces luag taw tes, nyob ze ces luag taw ncauj, ces txawm yog yus ntag. Thaum no yus lub neej mas yeej txom txom nyem uas yeej tsis muaj ib yam dab tsi li. Yus txawm ntau ntau hluas, yus muaj lub zog khov kho, yus txawm mus ua tsheej pag plas nplej los yeej tsis muaj leej twg yuav pab yus li. Ho yus txawm mus khwv ua zog noj hnub dhau hnub, ua zog mus khwv nyiaj tau me ntsis me ntsis los yus ho hlub hlub yus niam thiab yus txiv xwb thiab yus kuj yeej tsis yuav khuv xim yuav zais yuav noj yuav cais. Tau los yus yeej yuav pub rau yus niam yus txiv noj, khwv tau nyiaj los yeej yuav pub rau yus niam yus txiv siv, vim hais tias lawv los yeej yog tus uas hlub yus yug yus thiab. Yus yeej noj tsis cais lawv, yeej tsis khuv xim yuav ua tau lub siab phem rau yus niam yus txiv. Yus xav hais tias yog muaj lawv thiab muaj yus no mas yus yeej hlub hlub yus niam yus txiv ib yam nkaus li yog yus txoj sia thiab. Ces nyob nyob los rau tom qab no yus lub hnub nyoog los kuj laus lawm zuj zus thiab, luag tej mas yeej hais yus nroo nreb hais tias yus mas yeej yog ib tug neeg uas quav yeeb, niam thiab txiv quav yeeb, yog leej twg yuav tau mas lub neej yeej txom nyem xwb. Luag tej mas yeej cav yus lub koob lub npe, mus txog qhov twg los luag yeej hais yus. Thaum no mas yus txaj txaj muag mus nrog luag tej ntxhais tham. Ces yog li muaj ib lub xyoo, ces xyoo ntawd yog noj peb caug, ces yus yeej txom txom nyem tiam sis yus yeej mus ua dag ua zog, yeej mus khwv nyiaj, yeej yuav yuav tau ces nyuag puav khaub ncaws uas yus yeej txom txom nyem ces yus yeej tsis muaj nyiaj mus yuav tej khaub ncaws Hmoob. Thaum ntawd mas yeej yog muaj khaub ncaws Hmoob xwb na, khaub ncaws Nplog los kuj yeej muaj tsawg thiab tab sis mas thaum ntawd yog leej twg muaj khaub ncaws Nplog mas zoo nkaus li uas yeej zoo zoo nraug tas zog li, vim hais tias khaub ncaws Nplog yog peb nyob teb chaws Nplog ces peb haiv neeg Nplog peb yeej nyiam hnav khaub ncaws Nplog. Ho nyob li yav toj siab ces lawv kuj yeej tseem hnav khaub ncaws Hmoob, tab sis peb kuj nyob rau peb lub niag zos los kuj yog tsis yog nyob rau qhov niag npab npab nauj thiab kuj ho tsis yog nyob rau hauv nroog thiab, kuj yeej nyob rau qhov niag uas yuav kaub nab kuj tsis kaub nab, ho yuav kaub lam los kuj tsis kaub lam thiab. Peb tseem nyob rau ntu nruab nrab uas yog muaj khaub ncaws Hmoob khaub ncaws Nplog hnav sib txuam pes daws li. Muaj ib ce khaub ncaws Hmoob los yuav muaj ob peb ce khaub ncaws Nplog thiab. Ces peb ua lub neej txom txom nyem ces kuv los kuj yeej yuav tsis tau pes tsawg cev thiab, txawm yuav tau ob ce nyuag khaub ncaws Nplog nrog rau ib ce khaub ncaws Hmoob uas khaub ncaws Hmoob ces yeej yog cov niag khaub ncaws Hmoob uas qub qub lawm. Ho luag mas yeej tsuas pom ib sij txiav ib zaug tej khaub ncaws Hmoob zoo zoo, ho yus ces yeej tsis muaj khaub ncaws Hmoob hnav li. Tsuas yog mus ua dag ua zog ces yuav tau cov nyuag khaub ncaws nplog, cov nyuag khaub ncaws nplog ua dag ua dig hnav xwb thiab. Ces thaum no noj peb caug ces kuv txawm mus nyob rau hauv peb lub zos, pov pob hauv peb lub zos mus nrhiav hluas nkauj tham. Nyob rau hauv yus lub zos ces lawv yeej paub yus zoo zoo hais tias yus niam yus txiv ces quav quav yeeb ces luag yeej nrog yus tham thiab los mas, yeej yog nrog yus tham thiab kuj yeej ntshai tsam yus tu siab ces kuj yog tsuas yog hais tias nrog yus tso dag tso luag xwb, tiam sis yus yeej muaj muab siab. Tiam sis nyob li ib chim tsaus ntuj uas yus hais tias yus tuaj nrog nej nyob ua si no mas, lawv twb hais rau yus tias lawv tsis khoom, lawv tsaug tsaug zog mas lawv twb tsis kam nrog yus nyob, lawv twb hais qhov lawv tsis kam nrog yus nyob ua ntej lawm. Ces thaum no kuv txawm mus tham tham hluas nkauj ces lawv txawm ua li ntawd tsis muaj leej twg kam tham kuv li lauj. Ces nyob li muaj ib tug hluas nkauj mas nws kuj yog nyob rau hauv peb lub zos thiab tab sis lawv kuj yog cov Hmoob uas los tshiab kuj los nyob tsis tau ntev, los nyob muaj li plaub tsib lub xyoos xwb thiab tiam sis mas nws muaj ib tug, lawv muaj ib tug ntxhais uas nyob rau pem, nws tus ntxhais nws twb loj tiav nkauj lawm thiab tab sis ua li tham tag los no uas lawv tus ntxhais no los lawv kuj yog Hmoob los tshiab, tus ntxhais no los nyuam qhuav los loj tau ib ob lub xyoos rau lub zos no xwb. Ces kuv txawm mus tham tus ntxhais uas yog yim uas Hmoob los tshiab ntawd. Tus ntxhais ntawd los nws kuj yog tsis yog ib tug neeg zoo zoo nkauj thiab, nws kuj yog ib tug neeg uas zoo nkauj tha ma das xwb thiab. Ces kuv txawm xav hais tias nyob rau hauv yus lub zej lub zos yus tej me neeg nyob hauv yus lub zej lub zos ces luag yeej paub ntsoov hais tias yus niam thiab yus txiv quav quav yeeb, yus txawm yuav tau lawv tej ntxhais los ntshe lawv tej ntxhais yuav tsis muaj chaw nyob, yuav tsis muaj chaw pw. Luag tej mas niam hais yus lub me qe, hais yus lub me neej txom nyem, yus lub me neej yus niam yus txiv quav yeeb, hais ntshoo nrooj xwb los yus yeej tsis muaj cuab kav yuav muab ntsej muag coj mus ntsaws rau qhov twg. Ces thaum no kuv txawm mus tham tau tus ntxhais no, ces wb txawm sib sib hlub, kuv los kuv yeej nyiag mus tham xwb yeej tsis pub leej twg paub li. Ho tus ntxhais no los lawv niam lawv txiv los yeej tsis paub hais tias kuv tham lawv tus ntxhais zoo zoo thiab, vim tias yus los yeej nyiag tham xwb thiab. Lub sij hawm thaum ntawd peb tham hluas nkauj ces peb yeej tseem tham phab ntsa sab nraud xwb, mus ntxhi mus tos nws tsaug zog mus pw lawm ces mam li mus tham nraum phab ntsa xwb. Yus mus nyob nyob tsheej qas tag hmo los nyob nraum phab ntsa xwb, tsis zoo li nim no yuav mus nyob hauv tsev los puas yog hais tias yuav mus nyob nraum zoov es taws fais dawb paug es yuav nyob lom zem nchuav ntws nraum tej zoov es yuav nyob kaj siab lug. Lub sij hawm thaum ntawd mas peb tham hluas nkauj mas peb tham npuab phab ntsa sab nraum no sib ntxhi yuav xwb, ntshai tsam tej laus hnov thiab. Yus los yus ntshai tsam luag tej pom thiab mas yog leej twg tuaj ze mas yus yeej khiav nkaum ib chim luag mus dhau mas yus rov qab mus tham xwb thiab. Txawm tham tus ntxhais no ua yus tus me hluas nkauj los tau ib nyuag ntu. Thaum no yus lub siab los kuj yeej xav yuav nws los ua yus tus poj niam thiab. Tiam sis ua li teb chaws luag tej cav luag tej hais yus lub koob lub npe uas quav quav yeeb, niam txiv quav quav yeeb, lub neej txom txom nyem, ua lub neej noj hnub khwv hnub noj hmo khwv hmo xwb. Es sim neej no yus ntshaw luag tus me ntxhais, luag tus ntxhais npaum li no, es yog yus yuav tau yus ho yuav muab pw qhov twg, es yuav noj li cas yuav khwv li cas rau lawv tej ntxhais. Yus los yeej sab laj nyuaj nyuaj kawg nkaus tiam sis yus lub neej yus lub hnub nyoog los ib hnub dhau mus lawm zuj zus, tsis muaj poj muaj sev ces lub neej yeej tsis pom qab yuav sawv qhov twg tuaj. Yus mas nim xav nyuaj tas siab nrho li, xyov yus yuav ua lub neej los xyov yus yuav ua nraug laus nraug seem mus tag tiam. Ces nyob nyob los rau tom qab no txawm tham tus ntxhais uas yog tus hluas nkauj uas yog lawv yim Hmoob los tshiab ntawd. Ces thaum no ntshe yog muaj neeg pom thiab los ua cas, ces luag tej txawm tham zom zaws rau kuv tus hluas nkauj no niam thiab txiv hnov lauj. Ces thaum no muaj ib zaug ces kuv thiaj li rov qab tuaj mus tham kuv tus hluas nkauj no. Kuv tuaj ntxov ntxov uas yog lawv tsis tau noj hmo ces kuv txawm tuaj mus nyob nraum zoov. Yeej txaj txaj muag ces yeej tsis hnov, yeej tsis yuav mus nyob hauv tsev ib zaug li, tsuas yog hais tias nyob nraum zoov sib tham nraum phab ntsa xwb. Kuv muaj ntsis mus ntxov thiab mus lawv tsis tau noj hmo. Ces kuv txawm mus mloog thiab kuv txawm mus soj kuv tus hluas nkauj no ua hmo noj. Ces zaum no kuv txawm hnov uas yog kuv tus hluas nkauj no niam hais rau kuv tus hluas nkauj no hais tias, kuv txiv mas kuv txiv lub npe hu ua Vam Tooj. Ces kuv txawm hnov uas kuv tus hluas nkauj no niam hais rau kuv tus hluas nkauj no hais tias, me ntxhais, es kuv yeej tsis tau pom dua thiab, tab sis kuv hnov lawv hais zom zaws hais tias koj pheej tham tham Vam Tooj quav yeeb niag tub no. Kuv hais rau koj hais tias hluas nraug muaj coob muaj ntau, es ho yuav tsum mus nrhiav tej tug es kom nim no ho ua neeg khov kho, ho niam txiv los kom txhob quav yeeb, es ua lub neej yus khwv tau tsawg kis los thiaj yog yus li, yus khwv tau tsawg qhov los thiaj yog yus tug. Es koj pheej mus tham cov niag neeg quav quav yeeb, lawv niam lawv txiv quav yeeb, lawv yeej tsis quav yeeb tiag, tiam sis neb mus ua neej na, neb khwv tau tsawg kis ces neb yuav ntsaws rau neb niam thiab neb txiv, niam pog txiv yawg tej niag kav kub lub xwb, es zoo li no neb lub neej yuav ua cas tsheej, yuav ua cas muaj nyiaj tau na. Es yog hais tias tsis tau tham los cia li na, yog hais tias tau tham lawm los tseg kiag, tsis txhob tham ib zaug ntxiv lawm. Hluas nraug muaj coob muaj ntau na, ua cas ho yuav tsis tham tej tug kom tsheej haj es ho yuav mus tham tej tug niag quav yeeb quav tshuaj, niam txiv quav yeeb ntsuav li ntawd na. Es yog qhov kuv hais no, kuv ua niam kuv hais no los kuv xav hais tias nej yeej loj loj tiav niam tag lawm, nej yeej paub paub kawg lawm, tiam sis kuv ua niam kuv txhawj xeeb ntshai txog koj lub neej, es kuv thiaj li hais li no rau koj ua me nyuam xwb los koj ho txhob xav li cas. Kuv txawm ua niam kuv hais li no los kuv vam hais tias kuv hais rau qhov zoo xwb. Thaum no kuv hnov kuv tus hluas nkauj no niam nws hais li no rau kuv tus hluas nkauj, ces kuv nyob nraum zoov hnov ces kuv yeej txaj txaj muag, kuv txawm lub ncauj txawm tsis hais los lub siab yeej xav twj ywm hais tias yog zoo li no es ntshe yog yus muab yus tus me hluas nkauj no tso, yus cia li yuav ua twj ywm es tsis txhob mus nrog nws tham li, yus cia li los tsev lawm ntsiag to, tsis txhob mus li lawm es seb ho puas muaj hnub nws ho sau ntawv tuaj noog yus moo. Kuv hnov uas kuv tus hluas nkauj no niam nws hais li no rau kuv tus hluas nkauj ces hmo ntawd kuv txawm cia li tsis nrog kuv tus hluas nkauj tham. Kuv txawm cia li los tsev twj ywm uas yog cia li yog los ntsiag to tsis qhia rau tus hluas nkauj paub hais tias kuv tuaj li. Thaum no kuv los ces kuv txawm cia li tsis mus tham kuv tus hluas nkauj no li lauj. Kuv cia li los ua liaj ua teb, los mus nyob yug qaib yug npua rau pem tshav tsiaj lawm xwb lauj thaum no na. Ces kuv twb los mus nyob tau li ob vas thiv kuv yeej tsis mus li lawm. Kuv tsis mus thiab tsis mus, tsis mus thiab tsis mus, txawm tsis mus los tau ntev zuj zus lawm lauj. Ces kuv tus hluas nkauj wb mas wb yeej sib sib swm, wb yeej sib sib raug zoo, wb yeej sib sib hlub kawg nkaus lawm. Yeej hais ncaj ncaj kiag hais tias nyob li ntawm nws tus kheej los xyov nws ho zoo li cas, tab sis nyob li kuv tus kheej ces kuv yeej tso tsis tau nws lawm. Tiam sis kuv muab ntsia li nws tus kheej los kuv kuj pom tau hais tias tej zaum nws yuav tso tau kuv los yeej yuav nyuaj lawm thiab. Ces thaum no nyob nyob ces kuv txawm cia li tsis mus cuag kuv tus hluas nkauj ntawd li lawm. Ces nyob nyob los rau tom qab no uas yog kuv txawm mus ntev kuv tsis tau tuaj mus tham kuv tus hluas nkauj no lawm, ces thaum no kuv tus hluas nkauj no nws txawm sau tau ib tsab ntawv tuaj uas yog muab rau uas kuv ib niag phooj ywg uas nyob rau hauv peb zos, tab sis kuv tus phooj ywg ntawd mas yeej hais ncaj kiag hais tias yus tus phooj ywg zoo thiab los mas, tiam sis nim no yus niam yus txiv los quav quav yeeb thiab, ces lawv tsuas yog nrog yus ua phooj ua ywg xwb, lawv kuj yeej tsis tuag siab muaj txoj kev ua phooj ua ywg zoo rau yus pes tsawg. Ces thaum no kuv tus hluas nkauj no nws txawm sau tau ib daim ntawv rau kuv tus phooj ywg no nws nqa tuaj. Ces nws nqa tuaj ces kuv tsis nyob tsev lawm, ces nws txawm muab rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd khaws cia. Ces twb tau ob hnub lawm kuv mam li rov qab los pem teb los txog. Thaum no kuv txiv mam li muab daim niag ntawv ntawd hais tias, koj mus teb lawm es, nim no koj niag phooj ywg ntawd xa tau ib daim ntawv no tuaj rau koj es xyov yog hluas nkauj sau los yog leej twg sau es muab khaws cia qhov no na es koj los saib. Thaum no kuv mam li mus muab daim ntawv ntawd coj los saib, kuv tus hluas nkauj ntawd los nws kuj yeej sau tu siab kawg nkaus, nws kuj sau nyob rau hauv daim ntawv hais tias, yog vim li cas es ua li cas kuv ho tsis tuaj cuag nws li lawm, Es tsis yog hais tias kuv dag nws xwb los yog ua li cas, es kuv puas paub hais tias txij li thaum kuv mus tas li no twb los tau ib tog hli no lawm es kuv twb tsis tau tuaj saib kuv tus hluas nkauj li lawm, puas yog hais tias nim no kuv ho tu siab rau nws qhov twg los yog hais tias nws no ho tsis yog ib tug neeg uas kuv nyiam, yog ua li cas kuv thiaj ho tsis mus saib nws li lawm. Nws mas nws yeej sau txhij sau txhua sau ntau tsav ntau yam nyob rau hauv nws nplooj ntawd, tiam sis kuv kuj los twm qhov me me uas qhov tsis tseem ceeb li qhov uas nws nco nco kuv thiab kuv nco nco nws ntawd. Thaum no kuv muab daim niag ntawv nyeem tsuag tsuag tag nrho, kuv txawm cia li muab daim niag ntawv muab tais cia lawm. Kuv laj niam thub lab laj niam mus li thiab lauj, ces twb tau ib hlis nkaus kuv los yeej tsis mus kiag li lawm thiab. Ces thaum no nws rov qab sau tau ib daim ntawv ntawd tuaj los nws yeej hais tej niag qub lus ntawd xwb. Ces muaj ib zaug kuv thiaj li txiav txim siab hais tias txawm yuav zoo li cas los xij yuav mus tu moo thiab yuav mus nrog nws tham. Ces thaum no kuv thiaj li tsaus lub ntuj tsaus lawm kuv thiaj los npaj hmo noj tsuag tsuag tag nrho. Hmo ntawd kuv txawm cia li mus nrog kuv tus hluas nkauj ntawd rov qab tham, ces kuv mus nrog nws tham ces kuv txawm hais li no rau nws. Kuv tus hluas nkauj no mas nws lub npe hu ua Paj Yeeb no. Kuv txawm hais rau kuv tus hluas nkauj no hais tias Paj Yeeb, sim neej no luag tej yog neeg luag txawj los thawj thiab luag txawj los tshwm ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, luag nim nqa tau daim ntawv zoo, luag los thawj dua thiab muaj niam muaj txiv, uas muaj niam muaj txiv ua neeg khov kho es luag lub neej zoo. Es zoo li kuv no es xyov yog hmoov dab tsi, es kuv niam kuv txiv los quav quav yeeb. Kuv hais rau koj hais tias kuv los twb tsis quav yeeb, tiam sis kuv niam thiab kuv txiv quav quav yeeb es lub teb lub chaw los luag twb saib tsis taus. Kuv xav lawm hais tias muaj ib hnub twg koj niam thiab koj txiv lawv paub ces ntshe lawv yuav txwv thiab txiav wb txoj kev sib hlub, los yog hais tias ntshe koj niam thiab koj txiv twb txwv txiav lawm es kuv twb tsis paub. Kuv thiaj txhob txwm hais li no rau kuv tus hluas nkauj uas Paj Yeeb no. Ces nws thiaj hais li no rau kuv, nws hais tias, koj txhob tu siab, txawm yuav zoo li cas los xij peem, lub neej no twb tsis yog kuv niam thiab kuv txiv lub, tsis tas li ntawd los twb tsis yog koj niam thiab koj txiv lub neej, nws yog koj thiab kuv wb lub neej. Txawm yuav phem thiab zoo los yog wb lub neej xwb, wb twb tsis yuav lawv lub neej. Txawm yuav noj thiab yuav haus, ib hnub yuav noj peb diav mov haus peb diav dej xwb los yog koj lub neej thiab kuv lub neej, tsis yog tus twg lub neej. Leej twg txawm yuav muaj peev xwm yuav txiav wb txoj kev sib hlub npaum li cas los yuav txiav tsis tau. Nws yeej hais txhawb txhawb kuv dej siab kawg nkaus li thiab kuv los yeej muaj muaj siab kawg nkaus. Kuv txawm tu siab twj ywm hais tias, kuv hais rau Paj Yeeb hais tias, Paj Yeeb, es kuv twb hnov hais tias koj niam cem cem koj kawg, koj tham tham kuv es koj niam cem cem koj kawg no ne. Kuv txawm hais li no rau Paj Yeeb, kuv hais ua txuj hais li no rau Paj Yeeb. Paj Yeeb txawm hais rau kuv hais tias, koj pheej yuav mus ntseeg tej lus ko ua dab tsi na? Yog hais tias koj xav kom tsis muaj wb txoj kev sib hlub ces nim no koj mam li mus ntseeg lawv tej lus ko. Ho yog koj xav hais tias koj thiab kuv, koj yeej hlub kuv tiag tiag ces koj txhob mus ntseeg tej lus ko. Kuv hais li no los Paj Yeeb kuj hais tau niag uas txhawb kuv dej siab loj nteev hais rau kuv li no thiab, ces kuv txawm muaj siab tas zog thiab na. Tiam sis txawm li cas los xij peem kuv yeej hnov Paj Yeeb niam hais li ntawd lawm, tiam sis Paj Yeeb txawm hais li ntawd rau kuv los yeej tsis ua li cas. Thaum no kuv txoj kev sib hlub uas yog nrog Paj Yeeb no loj zuj zus tuaj. Thaum no kuv yuav yuav Paj Yeeb no tiag tiag. Ces kuv txawm hais Paj Yeeb hais tias, Paj Yeeb, yog hais tias koj muaj siab rau kuv tiag tiag no ces tej zaum lub hli xiab tom ntej no kuv yuav tuaj coj koj, vim hais tias wb ua hluas nkauj hluas nraug ntev los tsam ntev xwb thiab ces yog hais tias koj tsis dag kuv ces lub hli tom ntej no kuv tuaj coj koj na. Paj Yeeb txawm hais rau kuv hais tias, tau kawg mas, tsuas yog tias koj tsis dag kuv xwb. Thaum no kuv muaj siab tas zog li. Ces nyob rau ntawm kuv lub neej uas yog nyob rau hauv kuv lub cuab yim neej uas kuv nrog rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd, kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces quav quav yeeb ces nkawd yeej tsis mus teb mus liaj mus teb li, tsuas yog hais tias nyob haus yeeb xwb. Yus ces yeej khwv noj khwv haus khwv nyiaj khwv txiaj mus ua dag ua zog, mus ua dag ua zog tau ntau ces kuj ho muab me ntsis nyiaj rau ob niag laus. Ho thaum yus khwv tau tsawg ces yus kuj ho yuav yus Ho nyob rau kuv lub neej los kuv kuj mus nyob rau nruab liaj nruab teb uas yog tu tsiaj tu txhuv nyob rau pem tshav tsiaj tej los kuv kuj yeej muaj ob peb tug nyuag nyuj thiab, kuj ho tu tau ob peb tug nyuag npua thiab, kuj ho muaj li ib tug ob tug las npua, cov las npua yeej loj loj. Thaum ntawd mas nyob rau xyoo 99 ntawd mas yeej sawv daws yeej tseem tu tu npua mas npua yeej tseem coob coob na mas yus txom txom nyem ces yus kuj yeej tsis muaj ntau ntau thiab, tab sis ua li luag tej laus pheej hais uas yus los kuj muaj ua noob xwb thiab, kuj muaj ob peb nyuag tug xwb thiab ces thaum no kuv ho yuav yuav poj niam thiab lauj, ces kuv txawm los tham rau kuv niam thiab kuv txiv hais tias tej zaum kuv yuav yuav poj niam no los kuv niam thiab kuv txiv nkawd mas yeej hais rau kuv hais tias, ab me tub, wb ob niag laus es wb txom txom nyem wb ho haus yeeb es wb twb tsis pom qab yuav muab nyiaj txiag qhov twg rau koj mus ua tshoob es koj ho nim no yuav muab nyiaj qhov twg mus ua tshoob. Kuv yeej paub zoo hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd los ho haus yeeb, nkawd yeej tsis muaj nyiaj. Tiam sis kuv kuj teb rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias neb los txhob txhawj, muaj li cas los kuv mam li peem kuv, es neb ob tug laus los txhob txhawj, kuv twb ho tu tu tau ob peb tug nyuag tsiaj ntawd thiab ces kuv mam li ho muab tus puav muag es ho tseg tus puav mus ua rau niam tais thiab yawm txiv lawv noj. Ces muaj li cas los kuv mam li mam npaj li kuv li ntawd, neb ob tug laus los neb txhob txhawj neb txhob poob siab. Ces thaum no kuv tsuas yog los qhia rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd paub xwb. Ces kuv hais li ntawd rau kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv hais li ntawd rau Paj Yeeb uas yog yuav yuav Paj Yeeb li ntawd. Ces kuv txawm los muab kuv lub nyuag tsev los kho tsuag tsuag tag, tej niag no qhov twg khoob qhov twg xau nag tej ces kuv txawm los muab kuv lub nyuag tsev kho tsuag tsuag tag ces kuv txawm los muab kuv lub txaj kem ua hoob kiag. Ces kuv txawm los txiav nruab txiav xyoob los mus hiab nruab coj los mus thaiv zoo zoo rau los ua txaj zoo zoo rau. Ces thaum no kuv los yeej txom nyem thiab ces kuv thiaj li los mus cab tau kuv ib niag phawj nyuj uas yog nyob rau pem tshav. Kuv los yeej tsis muaj pes tsawg tus thiab, tsuas yog tu muaj tau ob tug phawj nyuj kiag xwb thiab, ib tug ces yeej hais kiag hais tias tseg noj tshoob, ho ib tug ces yuav muab coj los mus muag seb ho puas tau me ntsis nyiaj coj los mus nim no ua tshoob. Lub sij hawm ntawd mas tsiaj tseem pheej pheej yig tas zog li. Ib tug phawj nyuj loj loj mas tseem yog rau xeem xwb na, rau xeem xwb. Ces kuv txawm cab kuv ib tug phawj nyuj coj los muag tau rau xeem nyiaj, ho tseg ib niag ces cia ua tshoob. Ho kuv thiaj li los muag kuv ib niag las npua uas yeej loj tsawv thiab. Thaum ntawd mas niag las npua ntawd mas, ib tug las npua ntawd mas kim kawg nkaus mas yeej yog thaj tsam li ntawm peb xeem mus rau ob xeem ntawd xwb. Ces txawm muag tau ib tug las npua no thiab muag tau ib tug phawj nyuj, ces txawm tau nyiaj thaj tsam li ntawm nim no yim xeem ntawd. Thaum ntawd yim xeem mas yeej yog ntau kawg nkaus li na, yus txom txom nyem thiab tsiaj los kuj yeej tsis muaj thiab, kuj yeej yog muaj ob peb tug nyuag ua noob no xwb, ces kuj coj mus muag kuj tau me ntsis ntawd, ces kuj xav hais tias nyiaj thaj tsam li yim xeem nyiaj no xwb ces yog kuv yuav poj niam ces yeej nta tau kuv rooj tshoob lawm thiab, txawm niam txiv txom txom nyem los puas chawj, yus mam li peem yus. Ces yus txawm xav li ntawd ces khwv tau muag tau ob nyuag tsiaj no tau me ntsis nyiaj li no ces txawm los kho vaj kho tsev kho txaj tag ces npaj siab yuav mus coj Paj Yeeb los nrog yus nyob, yus lub siab mas yeej ntshai ruj rwg hais tias xyov tsam muaj ib hnub twg luag ho yuav pub yus yuav luag tus ntxhais los yog yuav tsis pub, es nim ua ntuj dub ntuj txig mus yuav xwb. Ces thaum no kuv txawm mus hais rau kuv ib niag phooj ywg, hais rau kuv niag phooj ywg hais tias, es hmo no kuv yuav mus coj poj niam es li cas los xij peem koj nrog kuv mus tso. Yog hais tias muaj li cas no los koj ho pab mus thoob lub xos rau kuv niam tais thiab yawm txiv lawv. Kuv niag phooj ywg no los nws yeej tsis paub hais tias kuv tham tus hluas nkauj ntawd thiab. Ces thaum no kuv hais li no rau kuv niag phooj ywg ces kuv niag phooj ywg wb txawm los noj hmo tsuag tsuag tag ces nws txawm nrog kuv pais. Txog rau pem kuv niag hluas nkauj lawv tsev ces wb txawm mus nyob lig tsawv lawm thiab, ntawd yeej yog 9 moos lawm thiab. Ces wb txawm sib sib tham ua tham kuv niag hluas nkauj no tham tham txog ntua 11 moos ib tag hmo ntawd, ces kuv thiaj txawm hais rau kuv tus hluas nkauj uas yog Paj Yeeb no hais tias, Lub sij hawm no ces kuv hais rau koj tias hmo no kuv tuaj ces kuv txawm tuaj coj koj mus nrog kuv nyob ntag, kuv tuaj yuav koj ntag. Ces kuv tus hluas nkauj uas Paj Yeeb no los nws kuj yeej, wb yeej sib sib swm ces nws yeej paub paub kuv lawm thiab kuv los yeej paub nws zoo zoo, wb yeej muaj txoj kev sib hlub zoo zoo lawm thiab. Ces nws thiaj tias, tsuas yog txhob dag kuv xwb los mas, koj hais tiag tiag ces kuv yeej txaus siab yuav koj thiab. Paj Yeeb los yeej hais tau txhawb kuv lub siab kawg nkaus li thiab thaum no na. Ces kuv hais rau nws hais tias kom nws mus rau tom qhov rooj txuas es kuv mam li no nrog nws tham tod, wb nyob rau nram no tsis tshua zoo pes tsawg. Ces nws txawm mus rau ntawm qhov rooj txuas ces kuv txawm nrog nws tham tham ntawd. Ces kuv hais tias mus ntag los pom lub sij hawm no los kuj zoo caij lawm thiab. Mas hluas nkauj mas nws yeej ua ua cai na, nws yeej ua txuj ua cai, nws yeej xav xav nrog yus mus kawg lawm, tab sis yog yus tsis rub tes mas nws yeej tsis mus li thiab na. Ces nws thiaj ua txuj ua niag xyum xyav xyum xyav rau ntawm qhov rooj tag, ntawm qhov rooj txuas ntawd ces kuv txawm ntsiab nthos tau kuv niag hluas nkauj uas Paj Yeeb no sab tes ces kuv txawm chua ntias. Ces nws thiaj li tawm plaws hauv tsev tuaj mus. Ces kuv txawm coj nws los lauj, ces kuv txawm hais rau kuv niag phooj ywg tias muaj dab tsi los ib chim koj mus fi xov. Ces kuv txawm coj nws los hmo ntawd los txog ntua tom tsev, uas yog twb tsis tau lwm qaib, uas kuv tseem yuav tab tom npaj los mus lwm qaib xwb. Ua li cas xyov kuv niag phooj ywg no nws txawm mus, xyov nws mus ua nws li cas ntshe lawv los yeej tsis tshua nim no pab yus thiab los ua cas yus los txom txom nyem thiab yus los yeej tsis muaj dab tsi rau lawv vam thiab ces ntshe lawv yeej tsis tshua xav pab yus thiab los cas. Ua cas kuv nyuam qhuav coj hluas nkauj los, kuv niag hluas nkauj no los twb tsis tau txog tsev, tab tom yuav luag txog tsev xwb, kuv txawm sim hnov kuv niag niam tais uas yog Paj Yeeb niam no nrog rau ob niag nus thiab ib niag niam hluas. Tiam sis hnov suab mas nthe doog diaj nrad tuaj lawm thiab ntag. Kuv xav tias yog lig tag npaum no es leej twg ho tseem ua cuag ntawd yog dab tsi, kuv tseem tsis paub txog hais tias yog lawv tuaj caum, lawv tuaj ntaus kuv tus hluas nkauj uas yog Paj Yeeb no rov qab uas tsis pub kuv yuav. Thaum no tuaj txog ces niam tais ces ua heev tiag tiag, niam tais yeej hais kiag hais tias, hais li no rau koj na tub na, nim no hluas nkauj muaj coob muaj ntau, es yog hais tias koj yuav yuav kuv tus ntxhais coj mus nim no ua poj niam ces tej zaum kuv yuav tsis kam na. Yog vim li cas kuv ho tsis kam no? Yog hais tias koj niam thiab koj txiv txhob yog neeg quav yeeb, ces kuv yeej cia koj yuav thiab, tiam sis koj niam thiab koj txiv los quav yeeb. Tsis tas li ntawd los nej lub neej txom nyem npaum li no na, es yog koj yuav tau kuv tus ntxhais no mus, es kuv tus ntxhais no nws ho yuav noj li cas yuav nyob li cas? Es nyiaj txiag ne koj yuav khwv qhov twg rau kuv tus ntxhais siv? Yuav ua mov yuav ua teb qhov twg, yuav ua li cas rau kuv tus ntxhais noj es kuv tus ntxhais kom ho muaj ib cuab ib yig zoo ib yam li luag tej thiab, tsheej cuab ntseg yim zoo li luag tej thiab. Mas kuv hais rau koj hais tias koj txawm coj tau los qhov no lawm los kuv yeej tsis pub koj yuav. Tsis tau mus lwm qaib, txawm lwm qaib thiab tsis tau lwm qaib los tsis tau coj mus hauv tsev los txog yam kev yam ncua no los kuv yeej ntaus rov qab, kuv yeej tsis pub koj yuav. Thaum no yus los yeej tsawg kwv tsawg tij, yus niam yus txiv los yeej quav quav yeeb thiab, tsis pom qab yuav muab txoj sia coj mus tso rau qhov twg, tsis pom qab yuav muab lub ntsej muag coj mus tso rau qhov twg, tsis pom qab yuav tsa ncauj tsa lus yuav mus thov leej twg uas yuav pab yus. Thaum no yus los yeej txom txom nyem kawg nkaus tsis pom qab yuav ua txoj twg. Thaum no kuv thiaj li txhos caug ntua thov kuv niam tais. Kuv tus hluas nkauj uas yog kuv tus poj niam uas yog Paj Yeeb no, ces nws yeej kiv ntsig pes lees rau ntawm kuv xub ntiag nrab qaum. Niam tais khiav qhov twg, ntsiab qhov twg ces nws yeej kiv ncig kiv pes lees tshuv kuv sab nrab qaum rau kuv xub ntiag kiv kiv mus mus los los, ces kuv yeej tau txhos ntua caug thov kuv niam tais no hais tias, Ab niam, thov koj los mas, txawm phem thiab zoo, yuav thiab tsis yuav los kuv twb coj Paj Yeeb los txog qhov no lawm es thov koj ua niam zam txoj kev dav rau wb sib qaws ua neej, txawm phem thiab zoo los kuv yeej yuav hlub Paj Yeeb. Kuv muaj pluaj siab yuav tau Paj Yeeb lawm ces kuv yeej yuav yuav Paj Yeeb mus li. Es koj ua niam los thov koj ho zam txoj kev dav es thov koj tiag tiag, es thov koj txhob muab wb txoj kev sib hlub tshem, thov koj txhob muab wb txoj kev sib hlub cais. Kuv yeej hlub Paj Yeeb tiag tiag, kuv thiaj li yuav Paj Yeeb. Kuv hais kuv tej lus no los yeej tsis nkag kuv niam tais pob ntseg li mas. nws tsuas yog cem kuv hais tias, hluas nkauj muaj coob muaj ntau na, ua cas koj ho tsis mus yuav lwm leej lwm tus es koj ho tuaj yuav kuv tus ntxhais, kuv yeej tsis pub koj yuav li na. Koj txawm yuav nyiam thov pem ntuj ti pem teb, pem teb ti pem ntuj los kuv yeej tsis pub koj yuav li. Koj puas paub hais tias kuv ntxub cov niag neeg quav yeeb tshaj plaws li? Es ua li cas hluas nkauj muaj coob muaj ntau es koj ho tsis yuav, es koj ho tseem tuaj yuav kuv tus ntxhais? Kuv hais rau koj hais tias kuv yeej tsis pub koj yuav li. Koj txawm coj los qhov no lawm los kuv yeej yuav ntaus rov qab, koj txawm thov koj txawm yuav pe kuv npaum li cas los koj tej kev thov kev pe yeej tsis muaj nuj nqis kiag li na. Kuv yeej yuav coj kom tau kuv tus ntxhais rov qab xwb. Kuv hais rau koj hais tias cov neeg quav yeeb ces kuv yeej tsis pub yuav tu nrho li. Luag tej ib laus ib txwm piv lus hais tias niam txiv quav yeeb ces lwm hnub ces tej tub tej ki ces yuav quav yeeb mus raws niam thiab txiv, ces yeej yuav tsis poob noob. Ces kuv hais rau koj hais tias kuv yeej tsis pub yuav. Thaum no kuv yeej quaj heev, kuv yeej thov kuv niam tais no heev tiag tiag li. Kuv thiaj tau hais tias niam tais, thov koj thiab lauj, niam lauj, koj zam txoj kev dav pub rau Paj Yeeb wb thiab, kuv yeej hlub Paj Yeeb tiag tiag kuv thiaj yuav Paj Yeeb. Kuv hais npaum li cas los niam tais yeej tsis pub kuv yuav li. Ces thaum no kuv ib leeg yog ib leeg xwb kuv thiaj zij tsis yeej, kuv thiaj chua Paj Yeeb ntawm nim no kuv niam tais no npaum li cas los kuv yeej chua tsis yeej li, vim hais tias Paj Yeeb los muaj ob tug nus thiab, nrog rau Paj Yeeb tus niam hluas thiab nrog rau Paj Yeeb niam thiab, lawv kam yog plaub leeg. Lawv chua chua ua plam plhuav Paj Yeeb tes ntawm kuv sab tes mus lawm. Thaum no lawv coj kiag Paj Yeeb mus lawm, tu kuv lub siab thiab kuv quaj. Kuv txhos caug ntua, kuv quaj hu npaum li cas los kuv niam tais yeej tsis xam pom wb txoj kev sib hlub. Uas yog wb sib hlub npaum li cas los niam tais yeej tsis paub. Thaum no muab Paj Yeeb chua kiag ntawm kuv lub xub ntiag plam plhuav kuv sab tes mus lawm, mob kuv lub siab dua rhe. Kuv tu siab thiab quaj npaum li cas los Paj Yeeb niam yeej tsis pom li. Thaum no kuv thiaj xav kiag lawm hais tias puam chawj yeej tsis yog kuv tus, yog kuv tus ces txawm yuav zoo li cas los yeej yog kuv tus, tsis yog kuv tus ces kuv txawm yuav hlub yuav tshua npaum li cas los yeej tsis yog kuv tus. Thaum no Paj Yeeb niam muab Paj Yeeb coj kiag ntawm kuv lub xub ntiag mus lawm. Kuv ua ib siab xav hais tias tiam neej no kuv txawm hlub Paj Yeeb npaum li cas los yuav tsis tau Paj Yeeb lawm, txiav txim siab, ua siab sawv tsees so kua muag tu siab nrho txij hnub no mus. Kuv tu tu siab kawg nkaus na, kuv yeej tsis tau Paj Yeeb, ho Paj Yeeb los yeej tsis tau kuv, ces wb txoj kev sib hlub ces txawm cia li plam plhuav tu ncua txij hnub ntawd los. Kuv tu tu siab tas zog, kuv thiaj txiav txim siab hlo, kuv thiaj los mus chiv kuv lub neej, kuv thiaj los peem kuv lub neej. Tom qab no kuv thiaj li xav xav lawm hais tias yog kuv yuav tham cov hluas nkauj hauv lub zej lub zos no xwb ces cov neeg uas ntxub ntxaug yus, cov neeg tsis pab yus ces ntshe luag yuav tshum kom yuav plam yus tus me hluas nkauj los yog plam yus lub neej xwb. Ces thaum no kuv thiaj txiav txim siab uas yog mus tham hluas nkauj nyob rau lwm lub zos, mus yuav hluas nkauj, mus yuav poj niam rau lwm lub zos. Thaum no kuv thiaj li ua ib siab uas yog cov hluas nkauj nyob rau hauv lub zos, peb lub zos kuv yeej tsis tham li lawm. Kuv thiaj li mus tham tau ib tug hluas nkauj uas nyob rau tom ib lub zos uas yeej deb tsawv thiab yeej mus li, mus ko taw ces yeej mus li ib xuab moos thiab mas thiaj txog thiab no na. Ces thaum no kuv thiaj mus tham tau ib tug hluas nkauj uas tus no mas thiaj yog yus tus. Lawv lub neej los yeej txom txom nyem ib yam li yus thiab, yus niam yus txiv los yeej quav quav yeeb, ho lawv niam lawv txiv los yeej quav quav yeeb thiab, thiaj tau hmoov thiaj sawm thiab ntawv thiaj raug thiab los yog ua cas. Ces thaum no nws los nws yeej paub nws lub neej txom nyem, yus los yus yeej paub yus lub neej txom nyem. Ces kuv thiaj li tham tau tus hluas nkauj no, wb thiaj li los sib qawm ua neej. Kuv thiaj muab kuv tej niag nyiaj uas yog muag kuv ob niag tsiaj thiab, nim no kuv thiaj li ho muab kuv niag tsiaj no coj mus ua tshoob, wb thiaj los muab kuv rooj tshoob noj tsuag tsuag tag nrho. Niam tais yawm txiv los yeej quav quav yeeb na, kuv niam thiab kuv txiv los yeej quav quav yeeb thiab. Ces wb thiaj sib sau txij hnub ntawd los, ces wb thiaj rau rau siab chiv wb lub neej, peem wb lub neej tiag tiag. Ces tam sim no wb lub neej los kuj yeej hais tias yuav muaj muaj los kuj yeej yuav tsis npaum li cas, hais tias yuav txom txom nyem los kuj yeej tsis npaum li cas. Ces thaum wb los chiv pees wb lub neej ntawd ces wb kuj yeej tsis muaj dab tsi, niam tais thiab yawm txiv lawv los lawv yeej txom txom nyem los lawv yeej phib cuam tsis tau ib tug niam qaib niam npua, ib tug niam nyuj niam twm dab tsi rau wb kiag li thiab. Tsuas yog hais tias kuv coj kuv tus me poj niam no wb los ua neej ces wb kuj mam li los chiv pees, wb mam los peem wb lub neej, wb kuj mam los tu tsiaj tu txhu. Ces thaum no wb los mus tu kuv lub tshav tsiaj, wb los mus luaj kuv lub tshav tsiaj ces thaum no wb kuj muaj tsiaj muaj nyuj yog 60 tawm tus nyuj. Cov uas muaj muag lawm ces kuj yeej tsis xam lawm thiab, wb kuj xam cov uas zaum no kuj tseem nyob thiab ces wb kuj los tu wb cov tsiaj no xwb ces wb kuj ua tau tej nyuag tsev dog dig nyob lawm thiab. Yuav kom zoo zoo npaum li cas kuj yeej tsis zoo tab sis yeej nyob rau tsev uas nim no nyob rau thwb nruab nrab ntawd lawm thiab. Ces wb kuj los ua tau ib lub nyuag tsev, kuj ho los yuav tau ib lub nyuag tsheb vij kauj thiab. Wb kuj ho los muaj muaj ob peb tug me tub me nyuam thiab wb kuj los yuav tau ib nyuag qhov liaj uas yog wb muag wb cov nyuag tsiaj ntawd yuav ces wb cov tsiaj los yeej coob kawg nkaus, muaj muag muag tag coj los peem yus lub neej lawm ces kuj yuav tau qhov me ntsis me ntsis no. Ces tom qab no wb twb los ua neej ntev, los ua neej tau muaj 30 lub xyoo kiag lawm na, wb twb ua neej los tau 30 lub xyoo lawm. Ces kuv mam li hnov xov hais tias kuv tus me hluas nkauj uas yog Paj Yeeb es kuv tsis tau ntawd, nws mus ua lub neej rov lub neej rais, mus yuav tus los tsis tsheej, mus yuav tus los tsis tsheej. Nws ua ua ob peb tom poj nrauj los nim no nws laus ib yam li kuv lawm los nws yeej tsis muaj cuab muaj yig li. Nws mus yuav ib tug txiv qhov los tsis zoo, nrauj rov qab los coj ib tug me nyuam los rov qab los nrog tej laus nyob, ho rov nyob nyob ua hluas nkauj, ho rov mus yuav ib tug mus ua neej, ho rov nrauj ib tug ho rov los ua neej dua. Ces kuv tus hluas nkauj uas Paj Yeeb no nws twb muaj ob tug me nyuam, peb tug me nyuam lawm uas yog tsis muaj txiv, uas yog mus yuav txiv es nrauj txiv rov qab los. Thaum no kuv los kuv yeej tu tu siab rau nws txoj kev sib hlub rau kuv txoj kev sib hlub. Kuv los kuv twb los ua neej los tau 30 tawm lub xyoo no kuv twb tsis quav ntsej twb tsis nroo txog nws li lawm, tiam sis hnub no kuv pom nws lub neej tu tu siab los kuv yeej hlub hlub nws kawg nkaus tsis pom qab yuav ua txoj twg. Vim yog kuv los kuv twb ua kuv lub neej lawm thiab kuv los kuv kuj ntshai tsam kuv tus me niam tsev no tu siab thiab. Wb los kuj ua neej sib sib hlub tom qab no, tej laus txom txom nyem tej laus haus haus yeeb ces tej laus los kuj tag lub zim txwv tag lawm thiab, tej laus los kuj tau tso sawv daws tseg, tej laus los kuj tag lub neej txoj sia tag lawm. Thaum no wb mam li los ua wb lub neej los peev wb lub neej ces wb lub neej kuj muaj li qhov kuv tham no. Kuv tus me hluas nkauj lub neej ces nws kuj los tu tu siab kuj los ua nim no nkauj nrab nyob los tas li no kuj tsis muaj txiv yuav. Yog li ntawd kuv kuj ua tsaug ntau ntau rau tsoom niam tsoom txiv cov kwv cov tij uas yog nyob rau hauv peb lub zos hais tias nej txhawb txhawb nqa txoj me kev ua zoo, nej cem cem peb, cem cem kuv ua ntu zus, cem cem kuv niam thiab kuv txiv yav ntuj qub qab uas yog kuv quav yeeb, kuv niam kuv txiv quav yeeb. Es yog tsis muaj nej los cem cem hais tias kuv niam thiab kuv txiv quav yeeb, es los yog kuv yuav tau ib tug ntxhais twg los yog ib tug no hluas nkauj twg uas yog los ua kuv tus me poj niam ces ntshe lwm hnub kuv yuav quav yeeb ib yam li kuv niam kuv txiv. Tiam sis peb ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no nyias muaj nyias hmoov, nyias muaj nyias txoj kev ntshaw, nyias muaj nyias txoj kev xav. Quav yeeb los tsuas yog kuv niam thiab kuv txiv quav xwb, nyob li kuv tus kheej los twb tsis quav. Es yog tsoom niam tsoom txiv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg uas nyob rau hauv peb lub zos, yog nej tsis cem kuv, nej tsis thuam kuv niam thiab kuv txiv quav yeeb ces hnub no kuv lub neej yeej tsis tsheej ib lub neej. Vim yog muaj nej cem cem nej thuam thuam kuv lub neej es los rau niaj hnub no kuv lub neej thiaj li nce mus lawm ib qib los yog yam li tus taw ntaiv uas kuv twb nce mus txog theem thib ob thib peb lawm. Es ua tsaug ntau ntau rau nej cov uas yog thuam thuam kuv niam thiab kuv txiv quav yeeb los rau hnub no kuv thiaj li ua lub neej vam meej. Yog li ntawd kuv zaj me sab sij huam zaj neej neeg ces kuv muab los tso tseg txij li no. Yog li kuv ua tsaug ntau ntau thaum kawg no vam thiab cia siab rau nej txhua tus hais tias nej yuav caum caum kuv los ua ntu zus thaum pib los txog rau thaum xaus no. Yog li nyob zoo sawv daws, peb mam li rov qab sib ntsib dua nyob rau lwm zaj, sawv daws nyob zoo.